Naaiv mbuo hmuangv doic daaih mangc. Meih jangx nyei haaix naaiv Ezra wuov, naaiv dorn wuov, naaiv dorn faix wuov dauh wuov. Yie mv bung naaiv. Yie mv bung mbuo, yie mv bung naaiv. Sau muangx weiv. Naaiv aamx daaih mi'aqv. Naaiv fangx daic hnangv, o, aamx daaih lorz ninh guaix zoux. Ndonv deix mbuo daaih henc porv ninh, mbuo ninh daaih henc lauh. Gamh maaih horn daaih henc. Lauh อยู่บ่อนเก่า hnangv daaih henc lauh ndonv nor. จักปีแล้ว 3-4 ปี Ndonv deix lauh. Thank you so much. We friend, we meet each other long time ago. So today we come here to see him again. Thank you so much. God bless you. Thank you. Okay. ขอบใจหลายๆ Yie mbuo ih hnoi daaih taux naaiv duqv mborqv nqorqv yie naaiv oc. Yie mbuo saaix doic yietc zungv yie naaiv. Laengz zingh camv norm kuotv naaiv Par Three naaiv nzueic jiex naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh ninh mbuo. Thank you so much you are watching. Thank you you are play with me. I'm not good, but you are. No, you are good. You are the boss. We had a good time. You are the boss. You are the boss. All right. Thank you. Yie mbuo daaih naaiv mborqv nqorqv guv gauh mengh dorh yie daaih saau nziaauc mborqv nqorqv yie naaiv. Caux dauh wuov Paul Janx-Famille doic. Mbuo ih hnoi daaih naaiv nziaauc lorqc. Guv ninh gauh mengh ninh mv mborqv mv baac dorh yie daaih hnangv. Laengz zingh camv, tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun gan jienv daaih mangc oc. Yie mbuo yiem naaiv, heuc dangh hiuv ga'naaiv norm, hiuv ga'naaiv, hiuv ga'naaiv mborqv, hiuv ga'naaiv golf course mv bei lorqc, la'kuqv mi'aqv. Diamond Green fai? Diamond Field, Diamond Hill fai? Diamond Hill Golf Club. Diamond Hill Golf Club. Yiem Dover, Florida. Yiem Florida naaiv oc. Gan jienv daaih nziaauc, okay? Check out, we are over here, Florida, in the golf course, the Diamond Hill. Thank you. Have a good one. Oh, today is Saturday. Saturday, the 4th. April 4th. Yeah. Thank you. Naaiv ninh mbuo zuangx hlauv mangc gaax. Zuangx hlauv cuotv mbiec nyei, mbiec ga'ndiev ninh mbuo nqen baeqc nzengc mi'aqv. Maybe a nook. Very nice. What is that? Eagle. Yeah, I got it. Thank you. Naaiv ninh mbuo i domh norm fun nqaapv fangx yiem naaiv, caux jienv la'eix nyei gux caux jienv muangx weiv. Yie mbuo daaih taux naaiv Janx nyei biauv daaih maaiz la'gorqv sung, mbiec yaac oix longc gau mv baac mv duqv. Camv gau nzueic gau mbiec ndau hlauv mv baac gaengh cuotv mbiec. Laengz zingh oc, laengz zingh. Nduov duqv buangh doic laengz zingh a'hneiv nyei gorx mbuo. Hnangv nor laengz zingh.